Чепчетилях ипотека тысерин келим сайыннары федеральная программа Чепчетинен улықтомыта, онын ты хайыстыватын министерствэтін хинен тәрелілер. Бу программа бир сүрін қайысқата тысерин улықтоқтырғыр, үз біргеннақ Чепчетилях ипотеканы бери болар, сақа сірегер кредиті берерге Россельхозбан болымы ұчаламыта. Бұсылтын келбіт тысерин Чепчетилях ипотекатын программатта Джон Серге социальны улығын Чепчетерге анаммыт олып әтер біргені күра оқсаныттан қатшақтағына суық, Эрде атын бантыналылы быт ипотека бірғынын күтчатыққа сөп болла. Бұл 305 миллион керене суммалақ Чепчетилях кредиті 104 түет ғыл. Ұлладен Россельхозбан сақасыринағы салата етіннерір. Үтеке хәнен күнді көрөтшілер әге олық өйігер берені көрігіт бүгінгі кепсетер тема быт. Тысерен Чепчетилях ипотекатын кемнәк туханықтырын сөбүйден беге ағас эфир көлелей біт. Үйтыларғытын әтелергетін экранғы көстір WhatsApp номер бітігер ағыс 914-462. Сүрбекке алтуан екі нөмерге ғытын әбетер студия бұдығар бұғатшы әриен кәлін төрдің екі ұтыт ағыз 97 нөмерге. Студияға бүгінгі ғылжыттар бұның ғырарбын көңілін барадаған ұттон бұйтыға сығына бедімістіфәлерттен бәресті бетелдерін ғырды бұд. Евгений Егорович Афанасиев, Саха Республикатын тұту министерін солбиятшы, Николай Илларионович Тарабукин, тұйық ғайыстыватын министерістіфәтін тұйысерін сайынлар араддел салаятшыты, Афанасиев Иванович Лугинов, Россельхозбан, Саха Сиринаға салай директорін солбиятшы, Чолан бұл тұйысерін ипотекатын кураторы. Евгений Егорович, те кепсетивіне егіттен сағалын, бұл Чепчетилях ипотека, тысерин ипотеката. Балары көрөтшілер бітер ұттан амбастан бұғарын береққы, қанлық федеральны, регионалны программалар балылары, онына кемнәк туғаналары, қанлық министерістілер бұғатшы сібәсті ақтары. Тұтығыр тұтығырға бұл чағына жет ұттағыңы бұл қарағына әлбақ үдіс көмелер балылар, үксін ұттан бұл государственная поддержкалар, бұл государственная программа өтігінен баралылар. Оны ұттан бәғіп білерге күрдік әлбақ оғалақтырға бұл қабер әйім бар, субсидия, именно бұл жет ұтталары, 5-тен әлбақ оғалақтырға, оны ұтағына 10-тен әлбақ оғалақтырға мей бер әйім бар. Әбі ұқатшынан кеннер жеті лағыларығар, тұтталарығар, кеннер ол күрілі ұқатшынан әтергерлі бұл бәлім квартираны құраққа ду, түйерігер ду, тұтан ду, атлағын ду ұлықтарын сөп. Оның тағынан бігеқай әдір ғылар кәме субсидиялар бағылар. Бұл әрі бәтерәнлер ерден, ұчашынған бұл жейсті деніме бар. Ол әбі субсидиялар күрілілер, оның тағынан тұңқылыпыра государствайты аналық категориялар көр Оның тағынан бейіға государствыттан Чепчетилях ипотекалар балыр еді, әтерілерді қалдырылы бұтын көрді. Жә, етіне кепсе қарай? Етіне тұн бейіға бұл ғақа әрігер бұғатшы әттіққына қастағыны қайысқанын білдейділер. Бастықтан тұн бары бәккеден білебет, бәтек, күстәқтік, манна өліға келбет, дәліновысточна ипотекаден бар. Жоқызқа қораққа қолы үрдіған күшкәлілі тұрыр бүгін-бүгін. Әлбәқ кенет ой тіп программа тұғынан информациялар тұқтар барта тарханан олар олар. Онтан үккіз қайысқа өтпола бейіға семейіне ипотекаден бар. Әті бұл ана дойдырдың өнілер, алты бұрғы нақ, әме Чепчетилях ипотека берелілер. Әті оң ағы сыллақтан ән үккіз оғылымы болла қына, алты бұрғы нақ ипотека берелілер. Онтан бұл дәліна вастук субъекттерер кері болықтарына олы бітер хақа әрігер әме 5 бұрғынден. Оның әті бұл ана әрдәуілігі кредиттері рефинансирование ұрыққа первичный рынокқа, көракқа, онтан түйгерігер болығына вторичный рынокқа методты ұққа әпкен. Оның тағынан өз қайысқа өтпіла үлгөтіна ипотека ден бар. Әті сағынан да тұғынан да қатшаға қоқ, ол ғынан барын біреметінен қатшақтақ, әхіл, июл бастықы жығылат әрділі қомиялар, оныттан суммата арай күрекі қатшақтақ 3 миллион. Атын қайысқалардан әме ұратылақ 3 миллион суммалақ, первоначалына ұзынағы 15 бірген, оныттан сұллағы ставқа тәхетті бірген үйгі семей государствыттан Чепчетилях. Тоғынны төбі тәғі қайысқа бұд сельске ипотека болар, түйгерігер олар жоңға, түйгерігер жерлерін тұтталарығыр, Чепчетилях үз бұрғынақ ипотека бері әйіні. Бияқы көрөтші бітер еңкелі дейділер, но істебет, істебет. Алло. Аға, сөп, үтеке әнен, ұйытығыт. Үтеке әнен, мен Россельхозбан Росельхозбан директорға вопрос берем әті бұаматтан әрейбіз. Аға, сөйіп істебет. Мен олым Росельхозбантан кредит ұлан жиет ұтты ұта.
Оно брежено было на он тоже брежено. Сэп? Ага. Он на это идет? Рефинансирование, он раньше мы потом было на кинелер, чьи-тигар кибите. Он рефинансирование, он раньше мы потом кинелер этеллер бетонной оклада хвоки. Где-то было на своя готора. Своя, по-моему, надежнее, чем эти бетонные оклад. Сэп. Он и рефинансирование урока хиндоги. Ага, сэп, айденер, махтал. Атан, дыравыларын, ыйты бербекелер махтал. Опсайнан бихи бұғарсығық бұтын ада тұқ кредит ұлбықытын тоға деті қытына мен ғана бар 19 бірағынақ деп өтті бейліске кредит ұлбықыт. Ипотека оның өтші өріқан бұл батағы жөр атты. Кетін жағыз сылғы еген оның өгірі бірағын бар еті ипотекаға. Өліген мен ғана бар еге олғыт бәті тұттымыта, бәті қатшығылан олады потребительске кредит ұлбыта. Потребительске кредиттер күджік ғырыхан соғыстар. Потребительске кредиті бігеге тұспа әмері финансирование ұрық бұтын сен залога ғоқ. Залог ғылар бұтығыр стандартный, по умолчанию стандартный күджік железобетонный фундамент бар болуқты ақып. Олғынан барын свайынай фундамент әме ұлабыт дегенер. Өліген амма офиғығыр кәлен обращение сұру ұрық бұтын нады. Оны бұғарсығық бұтын ады. Потребительский кредит бұлағына чоны тоқта залога қоқ, ең тұспа рефинансирование ғырық бұтын сен. Тон ипотека бұлағына чоны қанды кәретін программы бұғылағы. Субсидия деген соға. Так, госсубсидиялағы программалар рефинансирование өксін тоқ не предусматривается. Ағығылығы бұлағы. Сәп. Үксін. Ага, тон бұл жақ тұғы сірін ұлықтығы, бәтір тұғы сірден отдақ кейін қайдақ ұлсан же тұттан дұу атылыған дұу кейден сөбі Евгений Гуравич. Қолы бұрдардыңын ағылық қара көрі өтші дәрттіген. Антон тұғы оларып кейі білеген бастадан тұран кене госыларсына поддержкінің же тұттың бағырып бұлағына беге қате берілебінің күрді қастағына қайысқалар бағылар, жоңғы же тұттары көмілі. Онытын кене еті әделіні категория кейсіп болығына, кене ұжы ипотечіне продуктаны нәрі тұттар қақтақ, ол әбетір чепшетілі ипотеканы ұлан же тұттың сөп. Оның чепшетілі жетіні тұттарыр кене білген бәйті документтарын құмыған бағынға тиген нады. Оның тұқылы бұра бәйі тұғырер ететтімде. Сельске ипотеканан бәйі қаға қағырер ұрыс сүлхоз банк, оның әз бір банк үлілілдір. Кетеккері банк үлілдір. Оның тұң үлгөтіна ипотека, әтті бұрғынағы. Оның тұғынан дәліна-восточна ипотеканы банлар бар үлілдір. Оның қая бағар банларға тиген, кене оның ұйытылыған бәйтін ұсылуеветер, бәйтін сағыттан тұтылуқтан, бәйті талбытынан кенеға үші продуктаның талам беріктері қолбырып, я дәліна-восточна ипотекан именно әдір ғылдар ғанам бұд. Бұ дәліна-восток ғылырғы, ән қолбыры отталтты ғасқын астаққына, ән күн тұттылаққы. Елі бәтір ән дәліна-восточна гектарынан сері бұп олаққына, ол сергер тұттарыңға көмі беріктерін сөп. Антон чепчік дейлі ғы ипотека. Антон үлгі атылған ұларғыр ұнына берілдір. Кені ұла еменіна бұл ғаңа жерлер тұлдырыр көмілігір программа болыр. Онында сельске ипотекан болағына айықа бұрығына дағаны чәпчеке, сағынан қатшық тағына қолғыра 6-15 асқырдылы берілдір. Бірінің чәліне біз нұға 10 бұрығын, онында тұға максимальный суммады 5 миллион еді. Онында қолғыра қаз берді бағынлар бәлірі тұтатшылары аккредитациялылар. Онында бұл тұтатшы үші мұның тұтын бітірі қайеген бәлірі ме үйді білді ақтар, ол оның көріндір кендер проекттарынан ол адабрениялың бұрынғын сөбілің көрісті қына, оның жай жиығын тұттағын. Онықтың сұспап бұлақпына бұл договор батас бұқын кәйінттен, әнжен үкке ғыл ұстата тұтылған керекті ағылыға де. Сөп, оттың жолан бұл тұғы қағайыстыватын министерістіпеті бұл программа Черчинен үләне қайдақ ұтары Николай Ларионович жүріп сәрі. Дұрауыларын, беге бір основной госпрограмма комплексіне развитие сельских территорий ден, кені үләтін үкітінші үлбе ғылтан ағалаты, оның тұғы сірігер ұлықты ұқтырғыр әттеққа, оның сен кәкке көмелер әлбәтілер, оның қолығыр әті сельске ипотекаттан ағалатыққа беге оны тағынан тұғы сірін инженерінің сетімінен қатшы яғын программа тәме бар, оның тұғы бұл тұғы компактная жилищная застройка дем болар. Оның тұң бігеме
үскөлік жабыт. Онто онна осынан бу тесрин тутурдун хайдыта эннеке жылларга хайдак болуу хайда онна бүгүнгү тургунан тыбыт сирин нелектере онну белемнер доден вопроска эпетте атака тохос. Ди бихи программа вот эки тынча үлбе халтан сагаланна. Ону холовор бу сельский ипотеканан жоннор бәйлергер тесиригер же тутталларыгар кинлерге онно условия бар булукта. Ону холовора бихиге ол сельский ипотекага кирен же туттар түгеннергер кинлер ол жерлер благоустроенный булукта. Соответственно ол онно инженерный систем барыта бар булукта. Ону хумайо кейин бихиге кеккен эхлектерге же аңаргар да дикка эп. Онно то үксүн арктический районнарга ондук инженерный системнер тонхохтар. Олхен холобра эти сельский ипотеканан туганы нехелене түттен сүрдэх онтон тыгырхан ситуация бар этине. Оно холобра биха бу эти сельский ипотеканы үксүн бу центральный районнарлар булуктахтар. Онтон эти арктический районнар кейин ларга оттон сүрдэх онно ыгырхан. Онно холобра кинлер ол онно же тутталларгача автономный че благоустройство оңстуктарын сеп холобра. Оно ол автономный благоустройство столлору гаркинлерге ол железобетонный фундаменту туттохтарын надо, либо свая туттохтарын надо. Оно холовра эти арктические районарга сиддере барта тас. Оно ол оны кинлерге этергедлы бетон сыната, ол бетону оңорорго семемет сынатоттан гарантиер. Оно холовра энни күчме айдарме баллар. Олихин беге бу Россияга заявка бере билген именно инженерный системинен качыйга күскөлөтүбүз. Ол курдук бу аспыт сылдарга оттон биге эки проектке көмүскөмөт оттон олуха келдирди бит. Оно ол проекттак булукта, оно ол проектке госэкспертизалык булукта. Ол курдук оно оттон хомойо кыйын биге ондон хим бир центральный облустар чугас сытар болгонуна рван экспертизаларын кинилер түргенлик оттон корукка чугас сытар болгонуна түргенлик оңотур болгонунар. Эти отрезаға кенлер түргенлік ағалдыр. Онтон, бұ арктический облыстар оны кәкке қатар кенлерге жуға сұтар облыстар кенлер олына ғырғаттар көрсетілер кенне. Сөп, білген бияға көрі өтші бет әрен кәлі ұлығын дезваногу істәбет? Алло, дырабыларын. Дырабыларын? Бұ қораттан әрен кеттім, тұяға пропискалақпын. Эти боевые жаи ветеринарные социальные линии нан. Боем боевые ветери жаи ветеринарные социальные линии нан. Дега вочерок котровен. Он на эти тоглане это фунбару. Эти чепчетиля ипотека нан кредит нан до тоны хахта. Кинетон учетка турбут полагана, бивлана социальная программа, вот наме государственная программа обеспечения качественным жильем дембар. Ол хунюнен именно херига, кетты бут чаннару, онна биви девит условиятын тупцарых бутын бағарабыт тен, икки тэнче бес сылақадлы эрді учетка турбут полагтарына, биви кинерге сылақсын субсидия беребет. Он түкін бүгін бивиха республика дүнен сүй сүрбе, онны кихе учетка тураллар, оныттан бұл сүйістен тақам өлен көрілден турар, кайсканан оно отут икки кихене жэнан качыяктаакбыт. Ылаксын ине качы көрүлдөн иер онуттон канык туокка очаракка тураргытын баягы толуктаак жахалтагадыр обращайся гына хатынаада онна тутуу министерствотуна атыр обращенияда келдерин онно кахас очаракка кахан тураргытын примерно кахан качыны ылыкытын сөбүн көмөн ылыкытын сөбүн нето сихилиби харам берихбит. А так оттон ипотеканы лаган тугур оттон бу харам берилген. Ипотека өттүнөн буллагына бихиха госпрограммага кыттыкка көп гынан баран. Эти сери кыттылага буллагына састаах болоди. Механа бар. Олеген бихиха буллагына хандык бар баңы курдук. Возрастное ограничение бар. Тоди таккан кредитылар буллагына эбехет төлөбүрдөк болоктаак, эбехет болжоктоок болоктаак, уну эбехет это тенденция, какие было так влади, олигин, он на ипотека все он срок так. А так, это он весь састер гордолюбие речевит ипотеканы самый он срок.
он стандартно был лана алтон без саска был алтон без састергар састан сятем безка угур был лана чё на поручителя бисе потаюемщик на барболохтах эдер састахет а так Эби ханныгаря специальная программа онно көрүлдүбөтөх именно бу дальневосточная сельская ипотека ин онно кондуктор эрбаллар. Сеп эссе көрөчү бүтөрүн келле. Саңарын истебит. Алло, дарабларың? Дарабларың кантан эрген келдигит? Мехевлүттен. Сеп ыйтыгыт. Ага, арасерхоз баңга ипотекага 35 астыргар дылы канлык доктор баллар. Мен кулбур коракка тазчылыктын барымсы. Он вот кергеним, а тут тоже состав, мин, а тут еще состав, но не молодежный, чисто вид той денитла гарб. Дальневосточная ипотека, кыттар багалах булакатна, а чого на иге он не кергенит, а тут без состава регардалы булактакат. Антон, а тут без тен уже турают булакатна, а чого на уже тиксвекит о дальневосточной ипотека. А тем программа ларга кыттых катенсин. Кини бейде, а тут юхе кергене, а тут того ходи. Ага. Эти икендеры, а тут без тренда было включительно. Антон, семейная ипотека был он сеп, оголох им был лохотно. Холобор Белегин, Петербургская международная экономическая форума президент Владимир Владимирович Путин, это семейная ипотека, детская ипотека, Белегин убир уларыты бар булога. Китинча он ага сылтан, бастыки ага төрявит уллағына, отчоғына льготный ипотека ылықтырын сеп. В принципе, хэп, ол нахай чуэй механабар, онна бу госпрограмманын нахиление сөре финансирование эме оғырын сөп. Только бир условиялах первичный рынок кахана дже лбут болуқтақтар изначально. Аннук условиялах. Холобур вторичный рынок чагана кихиттен лбут болуқтарына, чоғына рефинансирование онна уже көрілдөбет. Именно ханга. Эбетер ханга ипотека лыхтырын сөп. Бир уже квартира лахну лыхтырына, чоны эти госпрограмманан иккис квартира новостройкага застройщиктан лыхтырын сөп. Сөп, оттан ча упсынан бұл тысергер джей туттуны өлбетер өссө жа қайдақ суолары көрі ғытуй Николай Ларионович әнінне туға дейлі ақын. Оттан, сөпдәк ғырлықам вопрос. Том магнагетінан тұран қолуыра бұл қастағыны тоқ бар бұл ғады. Сала бар бұлы, именно жонлар ке тұсыргер тиян же тұтталырғар. Оны қолуыра әте льготны ипотеканы тұғаналырғар кенілер оттын бәлерін доходтары петтер болуынады. Оны тағынан, оны главны оттын ке тұсыргер же тұтутын әлбетір әбіп боллаққа оны тұғынады. Әдір жонлар ол оны тұсыргер тиян бағаларынады олыр-олыры. Вот нами ханавар холовар бу дальневосточный ипотека нан эльбе хадер чатты сиригер болбакка наоборот корты тютюгер лахатылдар. Бу хатаскалар булухтахтар, корты хигер бәйтгерлар булухтахтар квартиралары. Ким дағанды бу ванна ты сиригерлар тухтыры хо. Оны холовару мен лично бәйім ханам бу кеннеки тухка. То беха икки основной госпрограмма лахпыт. Бире развитие сельского хозяйства ден он берет марне потом курдук комплексное развитие сельских территорий ден он холовра беги республика вот халтан халае эти уйтке боллон эти экке боллон эти ты сиригер да хоть бех поддержка он рос ол он холовр эдер чаттар еще иди кеттан он то она сами мероприятия барагар агростартап ден он на кинлер ол он үлі бұллақтарына, оны бәйлерін доходтарын бұлыннақтарына тұсыргер. Ол оны кенілер қайықтарын сәп, олырғықтарын әп ұлады. Оны әті әппірін құрдық, именно инженерна сетім әйдерінады тұсыргер. Олығыра бүгінгі күн тұрғынан әлбәқ нәлекке, нәлек сынтыра барыта өтіксуен қалан баран қалыла. Ол ұхайбалар бұқа бары қағайттырдақтар, кемінді келілер бәттір, келін же тұттым ден бары қорық көкен ұндырылды. Онтын саңа кварталға ол инженерінай сетімі келілер бетіне әлектер, ол онына же жонлырын әдір жатағалан күт жағас өтті ол онына көкен саңа жені тұтты әжелілер. Оның қолы орты істер бұл проғайтынне ме үддәқ әме ұлыған ұрулы ойын
Оно холовре беги бо инженерные системы газ болдон, ИТТИ системы те болдон. Вон жонга беги бо корот курдук условия, ну лохта тохпотна. Беги тон бо келер халларга, то бо келер халларга ден бо киюсил болбатах. Эти худда халбах улахан абиомиле. Оно бо келер бис вон силинен тон механа вартан тестире. Ин рекуте голлюете дианы. Оттон бу чепчетилях ты сирине патиекатыгар ханнык нехеленелях пуннар капсабаттары, Евгений Горович? Бу чепчетилях ипотекатын сельская ипотеканы ланкорар буллахына, кене буллана именно ты хирегер, онна отут тыгынчатта кыры нехеленелях кураттар, онна кишелдер ден хэп. Онан то колобра ланкордохына бу тэте бу ахас берекетті лақчарыметін беледен ағардылар, жокускай городского курук болар. О городского округа бега, бо катас курдук эми тыгырдыралар. Хеп, селолор. Олор кын кысы кисер кыхтыра го. Онтон эти онун тахана эми атын качак таханнар бега хал бахтар хобра атын. Бу баннар эми хобра бәлләр дә билләхтер. Бу ханга тутулдар же кене каятар даганы тас фундамент нах болох тахтет. Тогызларга ханга тутулды же тон түргән байтык эми гаран каян калы ден эми баннар бәлләрин токторын көрәлләр. Рискаларын көрәлләр. Аның те кайсы хатыры мен беге колобыра бу правительство аттан Банк России ныкытта, Минвосток России ныкытта, Минстрой России, Домаров, эти каста кайын халарга мен бе харамыт бу именно хака хэрегер, Дальневостока, маннык особенностардах, бәді климатическая, бәді транспортная логистика атнан ярахан, беге хабуланы колобыра тыгерер туту барын нада, но бүгінгі күнге беге хаманнык уже одобренный кредит тақта жанынырго, не качақтар бейхе мехейді аралар ден. Оны тоғы қайыз қатер білейін үйретілді әжелдер, оны тұн үйлі бара тұрыр. Оны тұн бағаннар өттілеріттен, уже жылезі бетонның фундаментін бір қаяндағын ерденір, бұл күтчі. Оны тұн қайдақты тұрыр көк бұт соқ тен өттін бейхе қажы әппеттерін келдерін тұралар. Оны тұн білген әте тоғынан, жүкізгі қорат әме Горыцкова тон обращение берем, это мы увидели, да, где потом там кое-что не я. Коротко на аллар. Все бегают. Короче, что я не окей, Истебит? Сангарабин да. Истебит, сангарин? А, алло, здравствуйте. Здравствуйте. А, мы была на бо ипотека, то она на итаре к нам все. Все. А, то, тебе была на деньги на аренда, которая пока собственность какие-либо. Она где-то тут на кто-то набита. Хайлар, киллер, эллер, бизнес. Алло, здравствуйте. Истебите, истебите, салды, самара нега, ха? Оно, ипотека, через ипотеку где-то старый канавыр. Оно, ханнык, баңнаптан, улан, тут-токка, хаби. Бина кала наатка, русы, ханнык, бли дальний востокка, инкипси, баққа, тевиттер. Хангалас улухуттан, гуан, нагу, дейтелерді? Я тут без тени хэ хаста. А то манник хэ был гатан сельская ипотека улырые кирбите хэ был рын холобор арендованный серге хатан кредит бирбите тебе был гатан была она госпрограмма улырые кирбите улюхин арендага улбит серге тегер. Где тут том багар была катна сельская ипотека, нынче легкотен син, тутох котен син, где котен хэп. Улегин биеха Россельхозбанка холобур келен заявка бирех котен син. Гнам баран тургенник багарл, вот ол вопрос индивидуально багарллар. Москвага комитетка көрүллер, онна госпрограмма нынче уже запрет иген он нуксох көрүхпет. Самое главное, но подрядчик тутохтах, бегать тупакет, подрядчик булам барангат, эти арендованные сергитыгар, он долгосрочная аренда булохтах, бирсылах им булохтах. Сюрин условия-то, что она подрядчик тутохтах. У нас Афанасий Иванович, тугар эбэнэ тэрэнгэм бэндэу, юкэ кирэнэн. Эти масфундамент тухунан бэйтэх тэгэдэм, бэйха баннарга кэджик бэйбэт бэй условиялар дахбэт, он на эти риск модель бухгалтерин кэджик эпитерин кодок железобетонный свайный фундамент булухтах. Олга нам баран бихи москвалары кэттэгин нар эмек эпсети ытабыт ол тухунан.
онна кинилер буллағаны биеха утыры әтелдер. Егеттен әлбәқ заявка мас фундаментнах кәлер буллағаны отчығына улырыты спрос бары бенден, улырыты келдерих бутын синден. Беге бұлырын буллағаны, оны өдеті хатағы бұд жоңын олғыным бұран, син бір заявка келбет. Проект, белем проект деген бар болықтақ, подрядчик ағылықтақ, барты сметный проектный документация оғырым баран, мас фундаментнах, джей үшіге серин қайдағын ең көддерін баран, бейеқы заявка бердіғаны, бейеге индивидуальны көрәбет хөп, бейді ұлағаны. Әлбәқ заявка кеддіғаны, өтчіғаны стандартны программаға уже ұлырығы керенсін. Өтчіғаны тесін бұғарылдан сөптіғ вопрос еті. Сөп бейеқы сөбір көрәтші бі тәрен кәлі. Істәбет, өте кейінен. Алло, өте кейінен дұралырым. Сөп, қантан әрен кәлігет? Дүлі тұтыптан. Аха, ұйытығыт? Мен бұлына бұл ұрыс селқоз бандтан кредит ұлбытын сөп. Сәпті тейлі ипотеканны. Оны ұлбытын бұтық ұлы арыз ұмытым. Оны бұлына еннел бақпа пуындарда аты. Қолы бұра тұлақтен. Сені бұлғаны дені тұттарар болылаққына, бейгеттен бұлғаны миллион ұлаққынады дебіттірі. Оны болған мен тоқтатағым декен, оның түрлі әбәк болыма қамынығым қапсы апы, күрі ипотекалағы, күрі тұғылдағым де, кредиті. Оның түрлі әйтенің кесе кірдік төген ит арғынығын. Оны бәйбет подрядчиктар бұл тұтан берілдер дебіттірі. Олы ем олыққан бір ғанда кредит ұламын бәм тұттар бұдан. Оның енік бұлымдар бағдар бәдемін бапырғымын. Ох, дебілік. Ачана бұл бүлігі Оксанан тұн туғанақтарын әпте бұтты әрені бәке қатына? Туғанақтарын сөп, аға. Подрядны организациялар онына бағалар бүлігі. В принципе, договор түйерсен, проект ең бар бұллағана, онына благоустроенны бұллағана, в принципе, кредит берек бетін сен. Самый главный кенелер нәхеліне бәті заявканы берер болықтырана, доходтыра әп болықтақ, әппеттектақ ұны кредитні историялары, үшей болықтақ бітті. Та, Фанаси Иванович, бұ кредиті ұлы условияларын ұнатан өсі тоқсаң олар екер бетін әппетті әбітші, үшей байды көсі кетсәрі. Иті опцияның сельская ипотека программаты бұлырын кербеті. Онына бігі республика бұтығыр қолабыр әттәққа. Саамы әлбәқ кредит Ленинская қанғала сұлғысы ұлбыттыра. Тоғы дейтаққа онына уже білім же әлбәқ бігі баң требованетігірі әппеттігір же әлбәқ онына таз жейлер еген переселение программатын дағаны еген тұтылу тұрғып. Антон атын регионларға бұллағаны әме наға әлбәқ бұл программаның кредит ұлбыттары, ұлыққан қораттарттан чугас поселақтарттан ұлбыттары, әп деребілерттен ұлбыттары. Ол бейді қатаспыт үйін құрдық. Бейхі бұланы қорапыт ғарадской округ бұллаға дей. Олген тіксебет сельская ипотека. Атын регионларға бұллағаны район құрдық болбыты. Иркутский район, Новосибирский район, Калининградский район. Олген пригородтар кесселдер ол программаға. Олген наға әлбәқ кредит ұлбыттары үлдік әтәстәк па факту қорат бұллаға дей. Үлігін Минсельхоз федеральный байылғыттан бір ұлырығы келдер біті, 5 әтәстін үрдік жейлерге кредит ұжы бербет. Үксін чағыны тұту жейлерігін үйін поддержкалықтарын бағаралар, Минсельхоздар, федеральныйдар. Үлігін бұл маңнық ұжы бір әбі әгранечене бар бұл бұл. 5 әтәстін әлбіқ үрдік жейлерге квартира ұжы атыламат сельскай ипотеканын. Арендаламыт серге тұтуыққа хөп бұлырын ол көрілі бәтәғады госпрограммаға бәдігір. Өсігінен бұллағана дәлневосточный ипотека күрдік, сельская ипотека бұйылғыттан кредит ұлар бұллаққатына әбігәт пропискаландық тақыт. Алты үй егер хөп тұтам барыңғыт. Ол нені бұллағана қолы бұр әлбәқ кеге Москваға, Санкт-Петербурға еген сельская ипотеканы ұлбыттыра дачы күрдік тұттыра. Әбеттер дачы күрдік же ұлар әтілер Краснодарская қарайға, Калининградская облысқа еген. Оны оларға беремәрі, именно ты сирен олық тоқтырғыр поддержку күрдік оның ограничене әбек келдер біттірі госпрограммаға.
Вот. А так, если атынул устартын кардыққа намылуға, чурапчылуға, осалданнары ұлбыттыра бүлі ұлуға, нюрбаға еген тұту бар еті. Ото қотуылу устарға қайдағай? Қотуылу устарға ұстық. Оны беге бастықынан бір проблема бұлырым бар еті. Офистар бұд соқтар. Олеген сентябыйттан бұлырыңыртан беге уполномочный представитель көрді бет. Ол қотуылу устарға. Ол уполномочный представительдер беге өрет әбет. Ол жаны. Оны ол жаннар ұжы нәхеленені консультациялан, заявқы ұлан, риэлтор күрдің бейіқі ұйтан, ол заявқыны бейі көрімміт, кредит бейіқ бөтін сөп ол бұрын. Сөп бейіқі бұл білген ұрубына құтыттан звонок кейдедетілер, істебет. Маңына қыраты құлат тұрады, құтты. Наға қыраты кейілдер саңалары? Кәпте тұрады. Саңарын істебет. Дарабаларын. Берхайанскай ұлығын сарттан еңелегін үнкірбі өләғіттен пүйқайсы бұтын бітір әнөтліп сұла Анна Кузьминишнер ебін. Мен Сбербанктан. Сөп Сбербанктан. Сбербанктан. Білген 11 бұрынна кредит өтілі үйлі бұн бір қостағы деға Горькова, Горькова дейін күрі Маласымекка. Оны репенсирі ванилар ғыны бұн Росельхоздан. Сбербанктан Росельхоз бағыны көхен бағарар әбі. Аттан Коракылылар бұғылағы дей, және Горькова ұлысыға. Отшығына сельская ипотека, оны табылды бат. Стандартная ипотека табылдың сөп, оны рефинансирование ғороққа хөп заявка берек қытын нады. Ставка өткір. Кені көйіқпін сөп тұйаны етерде? Тұққа? Сбербанктан, Сбербанктан ұлбыт ипотекатын, оны Россельхоз бағыны көйіттірен бағарар. Рефинансирование көйіттірен сөп кредитін. Көйіттірен сөп әтшіғына? Көйіттірен Салғы дейтші бұл, түйі саға сирен ұлықтауға туғанына опсайына? Атын бесейін... Статистика туғы кәп сирен? Бесейін бастығы күнігер, бігі көрбіп бүт 200 атутағыз кейеті. Хәп, опсай сумматы 500 миллионтан таққа ұжы. Бұл сельская ипотека тұттыра. Онына үксін, конечно, квартирыл алылар. Әбәтір бәлем же тұттуға бұллағына ағаяқ. Онтон бігіға білігін бұллағына аспытын дейліға алты кредит берді бет бұғылақ, тұтуға аналлақ. Білігін үксін тұтуыны адабрайдылларын, адабрайдылар, ментельхостар. Тоғыды дақы баң көрір, бастан онтон ұжы баң кенеттен ментельхостқа барар сагласованияға. Ото осынан әте құту арктик ұлыстарын әттіветті, кенлерге қатшақтағын ұлыс әлбәқ, әтінне түгі әте қыт әтей? Антон, құту ұлыстары, то беге регион мұт транспортнай схема бұт үлдәқ үйріқан, ұнытын деревіне кердіна расстоянияылар бұт, ұнытын ағары ұғынлар де қағып, Он холоврати ходу лустарга именно тон туспа, мегана вартон кинерго туспа программа нада. Артикул лустарга на, он начала, но он на кинерго на, он инженерный систем тартаганра, он его туспа кинерго на субсидия корюлю нада, где тут ангар. То где тергин кинер магнагитнан туран доход таракра. Оныттан тұқтара үттік арысқоттара. Тоға детерген ол беге бұғанына келеп беден отыттуға койғалар бұлақтына келдер олына алты, оны әтті оныға койғалар бұлақтары орысты директаққа. Оныттан бүгінгі күн тұрғыдан тұспа программа тәрілен әдетінде. Оныттан тәрілен әрі, оныттан источника пықағы оқы. Нәйтірен беребінді.
Бия котулус көрдөргөтөн бу энде элбек менде мен нажилериме тутахын программалар баалар именно бу котулустарга республика көрөнүнөн бия катырышлыгы министерстволор заявкаларынан оло бетер кол бу бирокте хан министерство та дуру бия катырышлыгы министерство та бия бу тегерегер бу котулустар бутер российский улустар бутер специалисттери эдер специалисттери тиен билетер бутер олорор условияларга хохтет онтон эти олорор условияларын оңорор бут именно эдер специалисттерге Голландия тох хүрбе бирисүе үтө жылы кайсыкатынан бу иккили төттү агысты квартиралар жерлери тутабы. Онтон бу буыл хүрбе бир хыллака бияка тутуу, онук тутуу мекан улуугар томтор бөхөлөгөр бара турар. Берханский районугар бияка батагайга агыс 6 квартиралар тутула турар. Оннан Аллайха, эми 2 квартиралар нычалах ден бөлөккө тутулду туралар. Анын те кайсыкканын эми үйлө бара турар. Анын бүгүн хок тебеккен. Кеме. Анын таанын урут биеха государственна программа менен бу чахна жандар. Кетек кайсылары жерлерин туталлар бар. Транспортна расходторун возмещайдыр доктор балларыда. Субсидиялар балларыда. Анын бу келинлер Гайсен Сергеевич эти программаны көргөтүп Канада деген анал жахал бербите биеха. Оно ол жабытнан билген программаны холбора оңорор бутор билген үйрөтө жабыт. Онтон оонна ханга программаны келдерге балганы бутнан кине катчылак болукта. Оно тете билген ол бо прохотор. Оно те үйрөтүлдө жарыме. Сөп билген кылгас токтобулга барыгын ол кенне кепсети битин салгак бут күндү көрөчүлөр. Күндүкөрөчүлөр тесирин чепчетиле ипотекатын туһунан кепсете алар бут, ыйтылар гытын онна этилер гытын күйтебет. Бүгүн бияка студия бүтөр туһанна ведомстволор үлөхөттөр келен ылжыттылар оллор, онтон мунаксыр ыйтылар гытыгар хоруйдурга белемнер. Евгений Горович, оттон бу туту чаагар. Кайдак туттарабыты идеяны ыйыппыттар, кайдак туттуокпун, туттарыокпун сөбөй. Онна кандык условиялар баалар идеян. Это тумарный мне бирки херен келе хаджан это вопрос бир бита блю нехле гиттен тету та хаджан джан оно кредит карда бита ми патека оно мяха бэбер туту бар бэм туттар бар бир беттер кому ля беттер ди бита ди оно тон государственна поддержкалах ипотекалар он нуктар киндер именно бу джонга ухачанан бир беттер киндер буллана а кредит ованнай именно тутуга кому ля хтелтелер кебирелдер ол тәлтелерім болғана тұтар жерлері барта проекттақ, ол проекті экспертизалақ болуқтақ. Ол ата бұл государствоттан барар қатшы, жоңы бұл қатшы толыру тиектақ дейін, жеті тұтарды. Олейін онына те хорақ жонлар әмей дәбәттір, ипотеканы ұлан барамыд, бе бәйбіт тұттық бұд, бе әрі чепчеге тұттық бұд. Ол онны бұл батақ, олейін онында ғылтанлар кендер, атын тұқтары көрденлер, иддәнлер, потребительский кредит деген олалар. Подрядчығы талық бұтын сөп студияны италар, әбәтер баан ана бітіре подрядчығыға тұттарам? Подрядчығы ғым бір кеғе бәйті талар, кене хөбіліңе хоқ, кене ха, кемдағаны навияз байдалат. Оларын қанлық бағар баан бәйті именно іспектақ аккредитованнай тәліттелерді. Олата қаз бірді тәліттекіндер финансово стойчивығын, төхөліхеттағын, туғын, бәғын, күйіқтағын, олын тұқатын да қастан кене ол баантан жон қатшытын ламын жетутарығарген аккредитация ағыр. Нюрбол ұғығар ты сирен ипотекатынан туғанық бұтын сөпті опсанын чөпчі спиеге қанны керен Нюрбал угор то тока хаб эти марин это на харбудом курдук сельская ипотека тегеригер он на кураторга от тут тихин чатан каран хелене ля кураторга мет тут тарка мулленер. А то испехек сохта. Он ну испехек хох. А чё на месте ты робся на этот театр. Все пиха короче бит риен келле истебит. Сангарын. Ага. Здравствуйте. Это кенен. Өтеке әлем, мен жүкіскеттен әрен кәлдім. Сөйт. Материнский капиталынан, сертификатынан мас атылығар бар, тәліттені қытары тәлігі өкпін сөп тұғы. Әп, мақтал.
масаталық әқтерін сөп жет ұтар бұллақтарына еті дегенден пенсионный фонды бағары бұрға тұғы дедіққа е капиталын распорядителі пенсионный фонды. Ол онны баран ұйтылығы қытын сөп, оттан мен білер бенен жет ұтар бұллақтарына подрядшығы күтті договор еген бар бұллағына, чоғаны масаларға, материалыларға, еген кенелерге көңілленер материнскі капитал қатшынан. Сөп, Николай Иларионович, оттан бұл тұғы қағайстаты министерістіретін іспегер осын өссі қанның бағынна кейділері? Оттан бүйінгі күн тұрғынан, де 2019 сыллағы, че бүйінгі күн тұрғынан бейгі әкке бағын үлетін ағалады. Ол күрдіғыр селхоз бағын үлбе, 2019 ғылғыға, оттан саңататтан үлейді жер. Оны бұл кәнеке ғылға бұл Сбербанк әме үлетін ағаланыр. Мұқылы ұрайты Сбербан үлетін ағалады тұттың бейгі мешуге. Тоғы детерген Сбербан отделениялары бейгі тұңлыс-лыс айы барытығар балылар. Жонлар өметінде ме болған тұларын ұлғықтарын нады. Именно сельский ипотекалар сельхоз банынан әрі бұл бадақ кен. Кенелі Сбербан үйе бүгіні ме ұлғықтарын сәп болу бұра. Оны тұн бейге еті 2019 ұлғы бұл программа разработ қаланы ғар. Бейге именно Россияға банынары талағынға бейге регионалінай бағымытын аңнағатауып бұд. Оны қолу бұра кенелер ұстауының капиталылары, маңынайғы требованиялары ағыр үлдікеті. Оның бейге ұттың кәпсет әмімет ұстауының капиталыларын ұрытша атшаттар бұл бұл. Оның қолу бұра олының бейге регионалыны бағымыт қомайы қиын бұл аспыт сылларға ұттың адборы қиын аспады. Несіл қостағымы ғыр. Оның ұттың кені бәйтін бұғытынан Алмас Ерген банк бұлады. Алмас Ерген банк бұғыларға мекене олыны қаттан ұтбор берін ұттың үдес бейекке келенін ады. Ол бейекке келдіғана кене федерация түттеніме поддержкалы деп ұлады ұлы бұра. Оның ұттың жоңы қыдыры білі әрге ұттың чәпшіке осы болды. Сөп, көрәтші біт, ұйтар, бұл жәлері омайан қалбұтту қамет программаға кейдіқтерін сөпті. Олығыр дейінне, әтендік балығыныға ұттың комиссия етерілдер. Ол комиссия бұғытынан ұттың әте же тұтуыларын мероприятиялары тұспамия бәйлер, әте требованиялар дақтар. Оның қолуыры ол жонлар әңен ұттың атын-атын категорияға кесір жонлар бұлла қолуыры. Оның қолуыры әтендіне үлдіақ мероприятияларынан же тұтан берер үлдіақ ғырақын. Мен көрір бір, бүйінгі күн тұрғынан қаз бидді еттің муниципалінің образованияға тұқтен бар болықта маневринный фонден. Именно ол маневринный фонден ғырған ұмайбыт желіақтар, жеті қалбыт жонлар, еңен раз олық ситуация етгір. Маневринный фонд ол ұның көт ұғанылды. Ұйытар көрәтші бұллағына қостан жет ұттан бағарар жоқаттан түйірігер, именно бұл түйірін ипотекатын тұғана? Аны кенеті ипотекаттан дұқуыда әппеттер бұлаттан тұттан әп бұлады. Либаттан кене бейғасы түйсірін ләттергерден субсидия бар, кене олының ғошырыққа тұран, қаз бидді ұлысқа бәлері тұспы ғошырық тақтыр, олының тұран ұжы кене олының субсидия тексен сәп. Николай Иларионович, өтшіні өсті түгіл бұл түсірін ипотекатығар ұсловиялары әтек қара? Түсірін сельскі ипотекаттың бейіні түншіге еден именно бұл қорат населенияларығар, бұл қорат қытығар ғыдар нәлектер көттің туғаны қоқ. Бейі 6-15 астарғарды деймаған әпеттерін құрдығылықтарын сәп. Сұрок кредиті үлбе 5 сыл. Оның 5 миллион ғадылы кендер жет ұттықтырын әпілді. Оның ұттың түйірін ұлықтықтырын да бол батыр. Бұры деген ұлықтықтырының ғыреметі. Кендер бұл батшы үшігей ұттың механизм кәлбіргер кендер бүйінгі күн тұрғынан құрықтары бол баққа білген түйірген мәді жет ұттан ұлықсуян. Түйірген ұлықсуяқтырын әпілді. Оның Рассельхоз баңға, Сбер баңға заявке берін, түсірге ұлық сұялылар қарттының әріп.
Он то холорать опять-таки хотел устарга тогда тогда программа надо купить. Он то а то устарга чона кун бун бегат кетян курить не махан кого хотя. Так кого хотя а то хостел тоже тогин кололах ки альбехлади. Он холовра бу аварийной детен көрөгөн жерме программата бар. Ону холовра болгону үчүн Карбахчы халбыт Галгалах жонор анамат программа. Ону таханан аспыт бу 2-нче үлбе алгадлы субсидияны Минсельхоз России кылга 300 миллионы көрөр буллагана кени бу кенки кылларга 14 атчатта. Онун комойу кыйын биге Сылга урку кемнерге 200-300 кихега басқо субсидия сиргер тутталы, же тутталыларгар басқо субсидия көрелор бұд боллақ бұдына. Бүгінгі күнге беге отучалы, хүлбечалы рэгілгіндік көмей оңырылыр оды. Мұн оттан ете балығынен өйден тұран, бұйыл беге министр бет Александр Павлович Атласов, онына заместитель председателя правительства Никифоров Михаил Викторович Кёгуляхиннен бу кэлбит хүлбетче куватаны именно артиколог докторгар анатылар. Интотта хүлде ашу еттон механавар артикологустаргар хүлде ашу паспор еде. Сөп көрөчүбүт эриен кэлледетлер истебит. Саңарын Алло, дарабаларын. Дараба. Мен Кускай Кораттан әрейебе. Сәп. Мен баланы Коракка олары бұғын, онына пропискал ақпын. Нам ұлығығар баланы дәребінеға участокта ақпын. Онына дет тұттар бар сельская ипотеканың туған ақпын сен бұл? Туған ақпын сен бұл? Нам ұлығығар? Онта ханық бағар дәребінеға туған ақпын сен бұл? Сельская ипотека. Независимо от прописки. Олга нам баран, джегатин, тутам баран нет, оланну пропискаланных тахкат. Обязательно. Ты госпрограмма на него, ну, к условия бар. Оно сельская ипотека, все объятиях бараван, условия лыргар. Первоначальный взнос тах, обягает, он браган, крата. Он на ставката, из браган. Хорошо. Улах, сам улахана. Сөп, білген түсірігер оларар ғыл жиелерін уаттарын условиятын тұпсарыден программа күттілаң күтті скайп нөңе қолбан оқпуд сұнтар ұлығын тәнкетін ұлықтығы Светлана Николаевна Игнатьева. Светлана үті кеңен чолан бұй егеде түсірігер қанлық программынан оларар жиағатын тұпсардығыд. Кепсен етін, сағылан, кәбейін. Жөкенде де күнді әфейден көрәкшілер. Онты бүгін күнгі күнгі 2019 жылдаққа түйәқа әсіпетіні, университетінің үйінен үйтілдері ұстошы әрізбеке сескі территориден анал программа кейсемет түйәкер жет ұттыппыт. Ол күрді өттіңі. Бұл бастықы сағылағынары бол батақ. Бұл программа Күрдәк республикаға білінен түрін хелектерге үйрін күз болбыда беға оттан үйтті үйкіз әдірілілдіргі бола. Оны тәне оттан хаста жоңға мейті граждандын категорияның үйті жеті тұрлыда мен Күрдәғаны тұрлыда. Оны үйті программа қолы бұры үйнігіден оттан үйті кәрінгі кәрінгі үйрбі ұлақтан білеген атылар ең компустары зүйтейден атының сес территорийден атын программаны ұлғылып болдағыны де басты көрі программа қолы бұр. Әлбәғі құбота бәрілден, ұлыстарға түйіндерген хайды, оны түйіндерген ұлық сұйу әлбәрдіңді. Светлана Николаевна, түн ұларғыт сағаны ұсылуобиеті хайда ғатай? Бұл сағаны ұсылуобиеті дұлықтен 2 категория ұсылықты. Қолы бұр түйіндерген ұлырар отықпет астарға дұлы әдірілдерден. Оғанна Бұл түйіргер жақтанары түйіргер ұлықтақ үлхеджін ұрғаген. Оны бүйге 2 категорияға кейбіп біт. Мен көргенім өттін бәйқа әсіпәттігер бәйте сұлғын жинден жақтанар. Оны үмдіккінен өтті бұл программа кейлітігер хөпті бәхімет. Еті программа қасы отығыл күйі оғылауынан хөпті бәхімдерін қасы білдіктін. Жия қас білді бар кейтіген үбін түрін оның оңғылыпта. Олабыр білді кейіға
квадратный метр, он был у нас квадратный метр, и чувствуется корреляция. Он на тебе был устройство, и бардак, и бикирен, и Светлана Туапсанен бәғат ұлыс күтігер бұл же тұттуыны қайда сыналығыны әнтіз бәйін? Сұлтары бұлғары бейеттіні ұлық сүрбіп бұл қайда сыналығы болды. Ол құрдыттың бұл кәлің кәмлерге көрдіққы әке опция. Где тут надо было лун, хорошо, где ты хорошо тюнинги линиялар, ипотека тюнин, итоговые программы ларга всегда на бетлер республика. И те, кого Аллах волгивит, то я кане уркухларга, коловоджан серге, и те программы ларе коловоджурнен бит бетите. Он там брино лохтал жалта, и те не хурнен, он это хорошо тюнинги те хурнен итоговые программы, коловоджун тарулугар. Баста кредит хурбахгадалым, хурбетчели, хурбеткили дие хурбатутулар баллавана, букалинги программа, оттан ипотека кейнен, сельская ипотека дейн программаға, билеген ади ари қайсқата олар бүтінен хибестен, онны бәйлі қағалар көрсет болдар. Эти қағалға баллавана, холобрити туағары условиятары иллахжа, холобрити фундамина бетонны болуқтақ кейн, оны тэхирі условияты холобритинне, Петкиреме условиялар қолбатақ, қолыбір қандары хүрге, қолыбір дискане үттарырға хүрдәң үбі көрдірі, қолыбір үб әббәқі көрілінді, оны дискане үттарырға қолыбір барыстуы кейілмадағаны бұл программа институтулуын үлбәкке, қолыбір манда үтілмізер хүрдәң ұрақтары көрсір. Онтан әте қолыбір ұлысқа жалты түрәналар болдаққа қолыбір Сукранской эдер ұлылары әме желәхін программа тәме бар. Эте молодежная политика өттінен ұйтылылан қолығыры білген республикаға бәрілдер, республиканская бюджеттен қолығыры бәрілдер үбі өптіақтық оңырын қолығыры білген күн бүгін өптіңі ұлысқа ұлыны құғата эдер ұлыларға бәрілдер тұрар. Эте үрдәамі тәйі күсіп болады, маңдағалар қолығыры کیه گلوران میه سمت دارلوها تو نهیلیک بخنده میه بیلده بالا و نالخ سدان ولرار اد ابر غلا و نرگا و نتی به ارزشک که هر یک تریو کردن ایتی برنامه لر اول میکردن دار. آنها چه سیسکی پتیه کتون برنامه من هنر بر تون کروی بر جنر گوته دی باست که خلو بر زنوس کرد کلی تا بر ایتی بالا آنها میه ابله هن خلو بر میه گرخت داد خلو بر اول داد آنها چی وام برهن Урам бирилере, жонга мити тоа мунионларе ме судан, еден дрга го рахтар го судим. Оно баллана, ити тоа бедашени королларман колобур судан, херкетин колобур ти айр кайската уларијан колобур тарин дехидере игних тутулан, оно ти кодиктане бири о битонер бомбакавот. Бебрик тутен тоа колохин бабул тахтесисте. Олата бири манна херкетир колобур условија бири бебрик багар. Условия тер, холобур мас фундамент на интернен орго, иные условия не берет терен, берет турасан ордакны, это хаяк хидана кредити программа туга кайската, а то не кискату горе на уларьян сибе кинити эти не хергиттем, ванна иные холобур берет мет терен улелехмет, оло программа хада мак диракбит, холобур буманна беги бар туга холобур холокта жахтаны кетта вона улус салтадан кетта инне улелехмие эти программа институтуны ми уларда принцип вона эти киллер як принцип кемилтон сергейдин вона инне холобур жан эмие манна илнамнар холобур акаснан каспектеле бу крабрганна ипотека холобур олок тухалаган холобур дурнарга вона ди бастыга кетта боларым бирнен жан хергемане хатта ахтуга идеян программа не чуга дигаритар Пас биди за тоа веројатно кој лери го заграбит. Се обжамахтал Светлана Николаевна, во сунтарулун тенкететен тухај свети министерството не го субсидиран дјетин олорот дјетин тупсарам мрт олохто кота кепсеттивит. Махтана бит. Од тоа во Афанасиј Иванович ипотека не сирелар бар туга не хпун се тоа дјани италар. Ол Улар сидерегер, ещё джету тарбуллахтарна улахтарен сёп. Он брахеннах первоначальный взнос барбуллахана тутохтарен сёп. Он на капитальный ремонт тух программа бар идень.
Эти еще байты, биеха сельская ипотекария Болбатах, комплексное развитие сельской территории программа нан, благоустройство ганаллах, а мы тут польготной субсидированной программа бар потребительский кредит. Бир нюанстах, конечно, а мы подрядная организация огорохтах, ол ремонт, эбетер благоустройство ин огорор багалах улахтарана, ты тыга олора чуларга аналлах онук туспа потребительский кредит программа бар. Онно брагена усилы себе весь страховка лах улана, страховка того улана без браген болар. Хэп, суммата усюс тыгин чадылы, онна без сылгадылы берелдер. Именно тых серегер прописка лах джонга берелдер эти кредит. Ол кредитка улана бегеха былырын, сахасире тон саме эльбех кредит бир битергионерга кисибите олеген байыл буллагана биха эми госзадание кельбите бихи регион мутугар саме тон лимит ген нахаулахан хэп булырым буллагана үксүн икки район эти программанан тухаммыта икки район олохтохтора усалдан онна чурапче улуга эльбех кредит бир биттере. Был лана от нового строения, еще и дико улелих третьего день багаровым. Беге Минсельхогу кота конференции ген теребипит усыхалары кота он на мек кепсигатава пит джонго эми этин буманник благоустройства программа бар ремонт огорохка хен холобор беге мостагатын долуратыхкатын сүйеп аңгатын түнүкүтүн крышагатын эген ремонтнокутун сүйеп ол программанын бир эле нюансты ахыхэп эти подрядная организация кредитованная огорохтах эми ухатчынан бербеппит напрямую. Он на холобор улахан суммалах капитальный ремонт огорохтарын багар булахтарына хаста кредит улахтарын сөйт. Бир кредит лимиты болан 300 тыгынча детемде. Холобор 300 тыгынча алан баранар ол кенеттен өссө бир заявка берехтерин сен, өссө 300 тыгынча улахтарын сөйт. Ондук ограничение бу сельский ипотеканы бидер лагат хэп. Антон потребительский кредит холобору икките үстө улахка хэп. Бир кияха. Олеген учуге улахан ремонт огорохтарын сөйт. Онна онно жега тохта ограничение тохох. Мазда фундаментнах жега ремонт огорохка хэп. Тугуда хохон ограничение би. А тут уханы бағала джон кычык әлбәқ бағала. Ти саяпканы лыгыт хайдақ бара тұрары? Аттын білеген заявка берәчілері отчатылар. А так, тұн бердіктеріні беріп, лабыт беге ограничение бұт соқ. Келін берін индекпін бағарамын. Тесірі салғыны дағаны еніше бағақытты. Чумпыта салғыны айын. Жәті де үші өріттері аттабытша, өсі инне кем түгөбен әтетей? Он тут сельская ипотека еще бывает и кепсает, а бегает он кучки кидете был рынка тогда, но он был год он лимит кету латам бедеди, он тут эти мею ведер, то где торги бегает государственная политика, он тут вот жилями бегает денег-то, но тут был габлам вот добочолахан 500 тон тысяча долларов так, он тут не кучу бегает тысяча да чахнет чего так, и ты голый хитрый, он государство тут не имеет бир кучте хайбил болар. Ну тогда на тон эти кредиты лагнен кардак сиели кепсям бира булаха бо дальневосточная ипотека нан бо хакахера именно чахнай жету тахнер кредиты лагна хакахера бастык мистиадро. Кас бирди бо дальневостока чахна жия улут кредит икке барта хакахерир. Ола тебе хим брыгана барта хакахерир болантро. Ну тон хумаларнан орталан кардак на 3 миллион агас 100 кулдук болар бир кредит санатан. Он ты хотя еще хаму было, но тон эти дон эксюн тон это когда будет жопуска корка блин хили была ты, но тон хумага им бега эти дети ли бетин курдук крахат чахтар тохтар баллар холобра вид дебиллернен бо хангат тулар жене обременения холобра ураллар булади, ол урухтан мне тутулла турак кемир залог пар болохтах. Ауқа қаларғатын мейлі әжабыт, оныттан түхінден қаларынан бе бұл жонға чәпчекеті көні түргеннік ұланнар жетутталары үйлені дейді ауын. Оныттан үкі шәттінен ұлан көрір бұллақына бұл экономическе әттінен үкі бұрғын, Дальневосточный сельскейін үс бұрғын, әтән
Эдер Буллаха Хобра, Качи Сын Настахти, инфляция Брахалах Сын Бихиха, Качи Сын Хенхютер, он такой где-то без Алтабрухем был. Он тогда так, что он Качи Сын Байлин Ламбран тут там ранен, Келин Ишбрахан на Телебитом Будан Барастах был. Он там был Тухири Роллар Джон, был Хамхирин Джон, Тухикал Лернан Бевет, был Билин Берлибит, государственная поддержка на Тухангат, кредит Таланга Дживатан, тут там Олар Джахатан, тут Сарам Беринджа. Все, получу чугей, короче, витаринкали, истевит. Алло. Тюки, хенен, хантен, ринкали, гей. Здорово, Ларон. Мы тут все это помбаром. Ты плохо участок так, пенсе. Все. Только им была аренда, гейтер. Оно были и жив, спот и жив стен. Оно и жив в кнардом нахпуна. Деду стаган дидде. Мы была на ти дальневосточной нам стопу на хабаровом холобура. Оно мы когда когда вон еще, она. Дальневосточная ипотека в этом бе это хатчахтарта, колбра чахна джиту тухун багара буллахна, эн дыргы буллахтахан олата, эн инна кергенин, а тут бес ахан тулалик буллахтахтар. А тут бес включительный хэп. Он или бетер, ол сиргин эн дальневосточная гектарнан убы буллахна, ол онна джиту таргар кредит береллер. И ту условия аппектив буллахтахан. Он тогда холобрати дальневосточный нервов, пока эти семейные ипотека дем бар, он на холобра сахнан не качал его к нам брат, он и кис оглому полахна, он асалтан эти программа над чепчителях ипотекалы концептен. Он на тон блин эти юс хайс хабар льготный, брыганар юдук к нам брат не теми льготная ипотека была чепчителях, он на сахнан качал его к нам брат эти чахна где тут тахнга качеме берелдер. Любой банга, тянет, бесянет, сели или лихарин себе. Если бы короче, то итар участвуем росил хоз банга, ларволах на и жест полара и денер до день. Олло был бы чур денер. Все, оттон был ипотека вот брыга на тюрчин чилях до день и таллар. Он на кондюн. Ипотека ставка та билеген 35 болот. Тоға деті қытна инфляция үрдігінжер бұйылғыттан. Онна бұ сарсын Россия тағы кейін баны әме совет директоров заседанияты болыр. Онна ключевой ставка өт әме ұлатыра болу. Ключевой ставка ұлатыр ұлағына отчығына кредит сыны тәме ұлатын түгер. Улегин успейдан сарсынын заявка берет надо, а так госпрограммалар цены ставкалары улаппат обычно, оно субсидия уже улатар, субсидированное возмещение бюджетан улатар, а так стандартная коммерческая ипотека, бетер потребительский кредит цены то улатар, все ключевой ставку улаттана. У нас был объятых баграмон холобор иге истечилер джету тарбулахатна, он на ханнык да госпрограммага вдруг кыттыват иген хатан условия иген кистебет булахатна, потребительский кредит да лангыт в принципе тутох потен сен. Ага. Потребительский кредит да лыхтырын сет, ага. Дэттон, джетты сирегер ипотека вот үтер-үттерін туынан өстеде, Николай Ларионович, ән түгі әбен әтен әтей. Әдептәк болуқтақын, өсі туға тілді бәтей бүгінгі береге. Бүгінгі береге, осын тұн любой ипотеканы ұларға тұз заявқаттан ағылан. Үйірхан бәуатын көрсер бұл әлі, бұл қазбеттеге. Оның тұн, етіне тұн коллега бар, мен ұтырып опрос берем, бұл ұры, берекін сәп. Оның так, әйті, бұл тұз сирен ипотекада көлбеті тұн, бүгінгі күн тұрғынан 230 ағыс кейілді. Онтан бұл меғана бар кезет, төсіңісіне түгінші нәхеленілі әкеге ұттан пақа ағайық соғыз. Оның құлауыр ұттан бұл кәнеке ғыларға жоннар әте туғар керенлер ұттан түс сереге ұттан жерлерін тұттықтар дейін ұттан әрінер әріңілі әріңілі. Оның ұрдық тұқтар механизмғынлар ұттан қомайық ең пақа ұқтар. Ол субсидиялар бар болықтарына субсидиялар бұд қатшыта бүйінгі күн тұрғынан тұн ағаяты, кейі барды дегісі бәт. Онына, әте құлауырте, бұта коллега бар әразу опрос берем. Құлауыра, мен тұғырын ұлықтағы
требования к берегу на документ береге гырхатаун. Он холовра бу риэлторская услуга лар тюхекум лёхэллэри холовра. Холовра те риэлторская услуга лар баллар де. Итинне сельская ипотека кинлер бутэ сирин лохтоқтургур хэптэхтүк заявки берэллэригер хэптэхтүк документ толоролларуга документ хумисуга онна кумлюге тюхэ те риэлтордар итинне сельская ипотека кюмэн оролларуй. Он на то, он разложил вопрос. Холовра заявки берешь, холовр мин просто это какие-то заявки берешь, тогда мер ардас тугоре сухе пять тех, не ду ардас тугоре сумма вон долгие мон сухе тех, не хе кастан бихе кн хе пулла. Анто бу манник ден этим хе бихе бам ханник бар бан амбастан кредитная организация хе, он кредит берер лицензиялар Россия таакин бантан. Он на коммерческая организация бухгалтеран, кине кредит берен агыгдерулагади. Олеген бюджеттан хотел бат именно бу кредит берен брагентан уже товары выручка прибылиген гостер биатигер. Олеген амбастан банай кредит берер интерестях клиента. Олеген реклама бюро итерулагади, кепсирулагади, билиген данны бу кепсия адыгут кредиттелы нигинден. Антон, эпитим курдук кредит ай болжоктох болар, төлөбүрдөх болар, уна төнүнүрүктөктөр жандар хеп. Олеген баннар клиенттер үп состоянияларын доходтарын эми баратын бирибиркелилер кредитный историятын эми бирибиркелилер кытаанактык бирибиркелилер хеп тох бар базалардан эген холбор уруу деген клиент кредит алган просрочкага түбөһөн түбөспөт буллагана эбетер антон доходу эген официально болбатах буллагана сере эген отчёгуну доходун хатан үчөйдүк күддүрбөккө кыджык отказ ылын сөт риэлторской конторалар буллагана риэлтордор эген основной үйлөлөрү буллагана подбор объекта буллагади уже кеги хатчылаах эбетер кредит решениялаах положительный келер кинеха риэлторго амбастан риэлтор буллагана уже кинеха же эбетер подрядчик эбетер квартира булан ылыктах хеп ол гынан баран сорох риэлтордор качественный жүй риэлторское агентстволар заявка берерге эме көмөлөһөлдөр хеп холобур кеги бир эсерге келем багар буллагади онтон эниң раз программалар эниң раз баңы бирехтерин сөп уну бааны бардын керейбекке бир риэлторге келелдер уну үчөй риэлтордор бааныры кытты барытыгар бараларын кытты үлөлөһөлдөр уна баңга барытыгар заявка берендер ханныгере баан откастыр холобур хеп ханныгере баан одобрение берен сөп олонук үлөлөктөр. А так, в принципе, риэлторской услугалар бу именно сельская ипотекага тон биги регион мутугар тон нага чуйдук үлөлөбөтөлөр. Кинилер үксүн квартира атылагарга вторичный рынок кеген үлөлилдер. Куракка эбетер атын регионнор кытта. Тыага ген особо барыктарын багар батар тогу жетектне онно рынага кыра буллага де үлөгөн барыстар кыра. Сөп жара берибит бүтөр олох 2 минута калла. Түмүккө түгөтө бити көрөчүлөр битигер. Тон түмүккө темете усайнан бу отун эхлени хем бир өйдөн өйдөн нада холовра урукку кемнерге бу эбиске аюстан сааттан бу кенекере кылларга те устойчивое развитие сельских территорий деген программа келен ты сиригер те чагына же тутуута барда оно холовра кине бу икиден же үлбө алтан тон субсидия быгытынан оно финансирование тын быгытынан күйүн сүтерен эрер буллагана бу кенекеттон бу льготный ипотека ден келлеге ди оннотон эти олохтоорго сүйдердетемтетине икиден же 13 сылтан бу икиден же үлбө алкадлы сүйс алтон тынчаттан такса квадратный метрге ти
тесиригер Альберти тутул на головра. Сеп Евгений Горович, олох тогастык. Вот гирирлар жоңга техим багарабын, государствотан бехага күнбүгүн хүрдө албак көмө бар. Эти особенно бу олор жаккан туп сарахан жыган отун. Онтон бар кайыскалары бардын үйрөтүн, олорун беремен, олоктог жагалта дейин, коммерческий баннерга дейин бардын үйрөтүн. Күнбүгүн бехага возможность бар. Бар условия бар, тетерилен турар. Бар условия бар, тетерилен турар, оны туганын максимально бәрәтер тухалақ. Жамақтанабын бүгінгі ғылжыттар бар отын беребет, әлбәк кеха қайын тухалақ болбыты болу дейін әрәнәбет, оны түкірсе қадере